lagi random banget, kepengen cobain dimsum viral, yang cepet banget sold out guys. Ya bener banget, namanya dimsum yen. Packagingnya cakep banget ya guys, rapi, dan gemas ada maskot dimsumnya gitu. Aku cobain 3 platernya, plater hoki, plater cincai, dan plater cuan. Jujur nih, aku suka banget sama rasa dimsumnya, berasa premium, dan berdaging banget. Makan satu kotak gini, gak akan cukup deh guys, karena nagih banget. Ukuran dimsumnya gemoy dan harganya juga affordable loh. Ada 3 saus kocolannya, chili oil, saus dimsum, dan mayonnaise. Parah sih, enak banget guys. Kalian wajib cobain ya. Dan selamat mencoba.